أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъ зикру бачиналде тӀоритӀел гьабулеб жо аятал, хӀадисал гӀемер руго. Къуръаналда буго абула: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذكروا الله, нужеца Аллагь рехсейил. ذكرا كثيرا, гӀемераб рехсеялъха. ولذكر الله أكبر. فاعلم أنه لا إله إلا الله илаги буго. Гьедин гӀемер буго нилъеца Аллагь рехсей. Мисалалъе, цохӀо цӀов ла илагьа иллаллагьила абун тей гуро, гъолда даимлъи. Щай? خير الأعمال أدومها ила буго. Бищун лъикӀаб гӀамал жиб даимаб бугила. Зикру илан абураб жо буго, диналъул вацал, мисалалъе, как балев чиги гъосде закирила абула, Аллагь рехсолев чи. Мисалалъе, мажлисалде вачӀана гӀелмуялъул, гъосдеги зикру бачунев чийила, зикруялда вугила абула. ГӀелмуялъул тӀехь цӀалулев вугев чи, гъоги зикруялъул чи вуго. ВагӀзаялъухъ гӀенеккарав чи, гъоги зикруялъул чи вуго. Зикру буго, диналъул вацал, нилъеца ракӀалде щвезе гьаби, нилъ даимлъи цо жоялда, гьелдалъун нилъ Аллагьасде щвезе. Гъо буго къасд, Аллагьасде щвей. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьезулъа бищун хирияб кинаб бугеб, бищун хирияб, нилъ Аллагьасде гӀагарги гьарулеб, ла илагьа иллаллагьила абураб зикру буго. Шайх АхӀмад Зайнул Дахлан рахӀимагьуллагьу тагӀалас бицунеб буго Такърибул Усул абураб тӀехьалда, 112-й страницалда, Тирмизиясдасан бицунеб хӀадис буго, къиямасеб къоялъ вачӀине вугила лагъ, магӀна абун тела, يأتي العبد يوم القيامة, къиямасеб къоялъ лагъ вачӀунила, досда жиндирго гӀамалал хъвалеб, дол гӀамалал цӀалел цӀадирабада жаниб, ла илагьа иллаллагьила гьас абураб жо асда батуларел. Доба гьас абун букӀуна батуларел. Я Рабби, гьас абула, я Аллагь, жинда батула гьечӀила хеб, ла илагьа иллаллагьила абураб жо жиндир доб гӀамалал цӀалил цӀадирабада жаниб. ТӀадегӀан Аллагьас гьесде абула: «لا يسعها الميزان ولا تسعها السماوات والأرض». Гьебила гӀамалал цӀалил цӀадирабада жаниб гьунарила гьеб, зобал ракьалда жанибги гьеб гьунарила. ГьедагӀан тӀадегӀанаб даража буго, диналъул вацал, ла илагьа иллаллагьила абураб жо. Гьелъулъул даража тӀадегӀанаб бугонагӀан, диналъул вацал, гъоб ла илагьа иллаллагьила аби, гъоб цебе батухъе абизе бегьулеб жоги букӀунаро гъоб. Гъолъул жиндирго адаб букӀине ккола, цинги гъоб хӀузурила абураб, нилъер доб щиб нилъеца рикӀкӀунаб бугеб лъалеб даража букӀине ккола, доб хӀузуралда битӀичӀонани, долъул нилъее пайда камиларо, амма пайда цӀакъго дагьаб жо букӀуна. Нилъеда ракӀалде ккезе бегьуларо, доб, нилъеца доб ла илагьа иллаллагьиланги абун, доб лъугьарабин долдалъун. Цинги доб гьанчи абуна лъугьана, лъугьунаро доб, долъул асар хутӀула. Мисалалъе, долъул асар долда даимав чиясе дуниялалдаги ахираталдаги хутӀула. Доб алжаналъул агьлуялъги Аллагь рехсола. Амма доба Аллагь рехсей, диналъул вацал, нилъер гьаниб гӀадин, дуниялалъул рокъоб гӀадин, гьадин нилъеца къаркъала заставить гьабун рехсезе кколеб даража букӀунаро. Доба Аллагьас нилъеда, нилъер доб Аллагь рехсей гъорлъ лъураб букӀуна. Мисалалъе, инсанасе кин букӀуна, дуниялалъул рокъоб хӀухьел цӀала гъос, расгиялъул пикру гьабичӀогон, хӀухьел цӀачӀогон тезего кӀоларо досда. Гъодилан ахираталда доб Аллагь рехсей додин букӀуна чиясул, жибго Аллагьас гъорлъ лъун рехсола дос Аллагь. Долъул асар хутӀула. Ибну Сибагъица абулабго, жинда лъалилаха, гьеб ла илагьа иллаллагьила абулев чи, гьелдалъун малаик лъунила. Цинги дов малаикзабадалъун цоги малаикзаби лъугьунила. Додинаб кутакалда гӀамал тӀадегӀанаб жо буго абизе нилъее бигьаяб, амма кири тӀадегӀанаб жо буго ла илагьа иллаллагьила аби. Дол малаикзабила чиясул цониги лагъ вукӀунарила дуниялалъул рокъов, досул рухӀ бахъулаго, зобал ракьал сахал малаикзаби рукӀуна досухъги балагьун, гьадав чиясухъ. Сундалъун, иманалдайищ рухӀ бахъула досул, ялъунани гӀаксайищ бахъула. Хал гьабулила доб, досул иманалда рухӀ бахъанани киналниги дол рохулила малаикзаби, кинила хӀелохиларел Къуръаналда абулаб бугелъул, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ястагъфируна лиман фил арди», дол малаикзабаца ракьалда вугев чиясул мунагьал чури тӀалаб гьабулаб букӀунила. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, доб лахӀзат рухӀ бахъулеб, нилъеде тӀадеги бачӀине бугеб. Ла илагьа иллаллагьила даимав чиясейищ доб ахир, доб зикруялда хвезе гарантия, гарантия гӀадамасул гьечӀо, но шансал цӀикӀкӀун лъил ругел, диналъул вацал. Доб ла илагьа иллаллагь радал бакъайин тӀабачун вугев чиясде ракӀалде щвезе рес бугогури доб параялъ доб. Амма бачинего бачунарев чияс щиб абулеб? ГӀемерисеца, диналъул вацал, доб рухӀ бахъулеб мехалъ, дов ругьунаб жо гьарула, тамахьо кьейила абула, кечӀ ахӀула, чанги-чанги, диналъул вацал, случаял рихьана, тамахьоги цӀан, тамахьо кодобгун хун, рухӀ бахъун. Общай, диналъул вацал, радал бакъайин тӀабугелъул бухӀула. Амма зикру бачунев чиясул дагьаб батӀайиса букӀунаго. Гьелъ, диналъул вацал, радал бакъайин тӀагӀаги доб зикруялде руссун, зикруялда ругьунлъизе ккола нилъ. Нилъер щиб лахӀзаталъ рухӀ бахъилеб нилъеда лъаларелъул. Додин даражаги тӀадегӀанаб жо. Доб зикруялъул доб даражабаздасан бицунеб буго. Щив чи вугониги, жинца гьеб 70 000 нухалъ гьеб зикру бачанани, диналъул вацал, гьев жужахӀалъул цӀедаса цӀунулел. 70 тысяч раз гъос зикру бачанани, жужахӀалъул цӀедаса цӀунулев вуго. Амма, диналъул вацал, нилъер гӀадат букӀуна битлъун, доб зикру бачуна, цинги цо, кин абулеб, адабго гьечӀогоха, щиб бачунавго лъаларо гьосда, додин бачаралъул, доб чиясе щвараб жоялда рекъараб гурин кириги букӀунарелъул. Цинги, Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагьила бачинчӀогон, я телевизоралъухъ балагьун бачун батула, додин бачанани, диналъул вацал, долъул кутакалда пайда дагь букӀун. Доб Доб фатави Хъвартихьуниса цо гӀалимчи вуго кӀудияв, гъов КӀикӀуниса ГӀали-хӀажиясул учительги вуго, гъов фатави Хъвартихьунилавраб тӀехьалда буго хъван, гъос хъвараб жо бицунайин, диналъул вацал, дун. Жедерила цо гӀолохъанав чи вукӀанила, рекӀел бихьи бугев чи, диналъул вацал. Гъов рекӀел бихьи бугев гъов, гъосул жиндирго гӀаламат букӀанила гъосул. Гъоба цо дагьаб дица къокъ абун бицинаб история къобабги. Гъосда гъов хварав чи щиб хӀалалда бугебги лъалаанила. Амма зикруялъул, цо зикруялъул чиги вукӀанила гъова. Гьаниса цоясул эбел хун йиго. Дой эбел хвараб мехалъ, гьав цояс абун буго, гьасда йихьун йиго дой жужахӀалъуй. Гьас абун буго, жинда ладин йихьанин гьей. Гьав аскӀов вукӀарас расги гъоздеги абичӀогон, гъоб жинцаго бачараб 70 тысяч зикруялъул кири кьун буго гъолъие, аскӀор ругеде расги абичӀого. Гъос абун буго цо дагьаб мехалсан гьанчейила жинда гъой алжаналда йихьулел. Хал гьабе, диналъул вацал, кириялъул бугеб хиси. Гьеб хӀадис гуро, диналъул вацал, гьеб буго лъугьа-бахъин, доба тӀахьида хъван бугеб жо. Амма асар букӀунеб буго, диналъул вацал, гъоб буго зикруялъул пайдаби. Цинги гӀадамал рачӀуна, диналъул вацал, дов вуго вацӀцӀадав мурид, доб зикру бачунев вукӀарав чи, устарасухъа босун зикру бачунев чи хадуб. Чияс суал кьола, диналъул вацал, жинца жинцаго бегьуларищила устарасухъе инчӀогон зикру бачине? Кутакалда бегьула, диналъул вацал, кутакалда бегьула, амма долъул адаб цӀунизе бажаранани. Бажарун. ГӀемерисеб случаялда бажарун гӀацин батуларо. Доб устарас кьураб зикру бачунев чияс, бокьарав чиясде цӀехе, диналъул вацал, дос кидаго абула, кьураб хӀалалда бачине кӀоларила, жиндего мукъсанлъи гӀунтӀизабула дос. Амма доб устарасухъа босичӀогон зикру бачарас, цо кереналда кӀутӀ-кӀутӀула жинцайила хагъуб зикру бачунеб, жинца кинали абун, долде абула гӀужбуйла, диналъул вацал. ГӀамал бухӀула, самодовольство, живго агьлулъун вихьун. Гьадинги бегьулеб, диналъул вацал, доб бачине, амма цо дагьаб цо адабха, адаб къварагӀуна цӀунизе бажаранани, бажарун цӀакъ дагь букӀуна. Гьелъ доб 70 тысяч зикру бачунеб мехалъ, диналъул вацал, нилъеца доб 70 тысяч зикру гьаниб жамагӀаталъ бачуна, гӀемерисеб нухалъ нилъеца доб хварав чиясе гьаниб бачуна доб. Гьаниб щай гъоб бачунеб, диналъул вацал, нилъеца рузманалда, щайин абунани, гьаниб батӀаяб ният букӀунаро цониги чиясул доб зикру хвезабулеб. Мисалалъе, гьанив вугев чиясе дов хварав чиясул баркала къварагӀун букӀунаро цо гӀагимас. Аллагьасе гӀололъун машгидалде ракӀарарал чагӀи руго киналго. Гьанир ругел чагӀазе интерес букӀунаро, дов хварав чияс щиб кье, кьоге, добги дозие къварагӀун гьечӀо. Гьелъ, диналъул вацал, ният автоматически бацӀцӀалъула, кири цӀикӀкӀуна гъолъул. Ос хварав чиясе бачараб зикруялъул гӀамалги кьола, гъодин щола гъосие кири, иншааллагь, хьул буго. Амма, диналъул вацал, вацӀцӀадав чи, хӀузурги бугев, додинав чияс зикру бачун кьунани, долъул кири досие камуларо. Гьединго абула буго аварагасул хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив чи вугониги, жинца цохӀо нухалъаги «Ла илагьа иллаллагьила» ихласалда абунани, диналъул вацал, гьесие зобалазул каваби рагьулила гӀаршалде щвезегӀан, чӀахӀиял мунагьадаса цӀунун вугонани. АсхӀабзабадасан бицунаб буго, щив чи вугониги жинцеб «Ла илагьа иллаллагьилан» абунани, ракӀ бацӀцӀадха, диналъул вацал. Доб гӀужбу-рияъ гьечӀогон, Аллагьасе гӀололъун, 4000 мунагь чурулесул. Гьединаб даража букӀуна «Ла илагьа иллаллагьила» абураб калимаялъул, диналъул вацал. Гьаб зикраби батӀа-батӀаял рукӀуна, батӀа-батӀаял. Амма, диналъул вацал, гьаб «Ла илагьа иллаллагьила» абураб калима киналниги зикрабазул бетӀер гьаб буго, гьаб ккола кквезе. Гьалъ, мисалалъе, рекӀелъа инсанасул ракӀ сах гьабула, Аллагьасде вуссинавула долъ доб зикруялъ. РекӀелъа чуруклъи бахъула. РакӀ бацӀцӀуна, цӀвакине гьабула. Нафс квегъизе тӀамула, нафс чӀаразе тӀамула. Гьелъ буго гьеб «Ла илагьа иллаллагьила» абураб жо тӀарикъаталъул агьлуялъго тӀаса бищараб. «Ла илагьа иллаллагьила» абураб жо. Гьанчи, диналъул вацал, нужеца хал гьабе доб «Ла илагьа иллаллагьалъул». Нилъее доб шаблонлъун, нилъер заманалде ищун гӀагарал, цинги нилъеда бицуна рагӀарал, нилъ нахърилълъунел, дозда релълъенлъи нилъеца гьабизе рекъарал руго имам Шамилги, имам Шамилил муридзабиги. Хал гьабе дозул. Гьадал чагӀи дозул доб зикру бачунеб букӀиналъ, рекӀел бацӀцӀалъиялъ, дол Аллагьасул нух цӀунизе тӀамуна Аллагьас, доре ккана дол. Лададиналго квералги, лададиналго хӀатӀалги, точно доздаса къаркъалабиги дагьал сахал, рухӀал гурелха къаркъалаби. Мунафикъзаби дозде данде рачӀана дол. АхӀугохӀда бихьана, АхӀугохӀда гуребги бихьана, диналъул вацал, историялъ бицунаб буго. КъварагӀарав чияс имам Шамилил тӀехь цӀале, дова Чачаналъа дов вачӀинаго досде данде рахъанщинал чагӀи имамасде. Гьадал чагӀи, диналъул вацал, зикруялда даимал муридзаби рукӀинчӀо, данде рахъарал чагӀи. Дол рукӀана зикруги бачунарел, кӀалалъ абилеб доз «Ла илагьа иллаллагь», амма рекӀелъе доб лъугьинчӀел чагӀи. Додинаб батӀалъи букӀуна, диналъе ратизе кканани, диналъул вацал, гьаб зикру агьлуялъухъаги босун, агьлуялъ малъухъе гьабунани, диналъеги, диналъул ишалъеги къварагӀараб мехалъ, нилъ гъура ратула. Гурищ, диналъул вацал, гьадиниса гьабуни ратулар. АхӀулгохӀда, диналъул вацал, имамасул зикру бачунел муридзаби гурого щай ратичӀел? Руччаби муридзаби ратана дора. Амма муридзаби гурел мунафикъзаби дандеги ратана. Доб буго доб зикру ракӀ бацӀцӀалъун, ракӀ бацӀцӀалъиялда рекъараб даража букӀуна дозул исламалъе гьабулеб жоялъулги. Гьединаб пайда бугеб жо буго, диналъул вацал, зикру. Муса аварагасан буго, гӀалайгьиссалам, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго аб Кашфул Гъумма илара тӀехьалда хъван бугеб: «Я Рабби, — лан буго Муса аварагас, — гӀаллимни шайъан азкурука бигьи ва адгӀука бигьи». Жинде цо жо малъейилаха, я Аллагь, илан буго Муса аварагас. Гьелдалъун жинца мун рехсезеги вукӀине, дугӀаги гьабизе букӀине. Муса аварагасде абун буго Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала: «Къул ла илагьа иллаллагь». Дуца ла илагьа иллаллагьила абейила. Муса аварагас абун буго: «Я Рабби, я Аллагьила, киналниги лагъзаца абулила гьеб ла илагьа иллаллагь». Нахъеги абун буго Муса аварагасде: «Къул ла илагьа иллаллагьила». Хадубги абун буго Муса аварагас: «Я Раббила, я жиндир Аллагь, иннама уриду шайъан, жинде цо жо бокьун бугила, тахуссуни бигьи, дуца жо гьелдалъун хасавулев. Жинде цо хаслъи къваригӀун бугила». ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго Муса аварагасде: «Я Муса, — илан буго, — гьал зобалалги ракьалги кинабниги жо, гӀамалал цӀалел цӀадирабазул цо рахъалъги лъунани, цойги рахъалъ ла илагьа иллаллагьги лъунани, гьеб ла илагьа иллаллагьалъул цӀай цӀикӀкӀине бугила доздаса». ГьедагӀанги, диналъул вацал, даража тӀадегӀанаб жо буго аб. Гьелъ нилъее гъоб зикру бачунеб агьлуялъухъ гӀенеккун, крайнем случае дандегӀаги рачӀого. Додин доб агьлуялъухъ гӀенеккичӀого бачунебгони, цо бажарараб къагӀидалда стараться гьарунги бачине ккола доб. Радал бакъайинтӀаха, радал бакъайинтӀа. Гьединго цоги хӀадисалда буго, гьеб ла илагьа иллаллагь абуларила лагъас суткида жаниб, ялъуни къоялда жаниб я сардилъ, гьелъ цойги гьенир рукӀарал квешлъаби рацӀцӀунила гьелъ. Гьаб бугоха хӀузуралда абуни букӀунеб жо, диналъул вацал, нилъее хӀузур. Гьадинаб жо буго, диналъул вацал, зикру. Доб къиямасеб къо бачӀине букӀин якъинаб жо буго. Киналго чияс стопроцентно лъала дуниялалда рокъов вугевщинав чиясда доб гӀарасат майданалда чӀезе ккезе рукӀин. Амма нилъее добе босе гӀамал бацӀцӀадаб къварагӀуна, тӀаса бищараб къварагӀуна, диналъул вацал. ЛъикӀаб къварагӀуна нилъее. Мисалалъе, нилъеда ракӀалде ккезе бегьула, ла илагьа иллаллагьги абун, гьебщинаб кири кинила Аллагьас кьолеб? Кисанила кьолеб гъо? Мисалалъе, цо чи вукӀина, къоца вахъарила, хӀалтӀула, гьасие дагь кьолеб бугила, гьасул ла илагьа иллаллагь ила абурасе гӀемер кьолеб бугила. Дуниялалъул рокъовцин лъала, диналъул вацал, гьабулеб хӀалтӀул тонкосталъухъ балагьун, дуниялалдацин буго батӀалъи. Цо чи вукӀине, диналъул вацал, ретӀун, рабочий ретӀелгун, къоца гамачӀ бачула, диналъул вацал. Жиндирго машинаялъ бензинги бухӀун, ахчиниса бищунги кьучӀ лъун, мугъги унтизабун, къаркъалаги саквазабун. Гьанчи гьав чиясулги хал гьабе, диналъул вацал, гъосие къое кигӀан жо щолеб. Гьанчи цо чи вукӀуна, диналъул вацал, инав вачӀинаго кодоб телефонги ккун, жинде цӀар блогер бугилаги абун, жиндего цо цӀаралги ургъун, гьанчи досие щолеб жоялъулги батӀалъи букӀун. Расги хӀалтӀиги гьабчӀоха. килщалги рагъаризар. Доб буго, диналъул вацал, гьав цоясе щиб цӀар лъунаниги, гьасда доб магӀишат вытащить гьабулеб методлъан, тонкий метод. Гьав цо гъолда хадув гъечӀого. Нилъее Аллагьас лъун буго цебе, гьалейила нужее босейила, гьаниса кквейила. Амма, диналъул вацал, нахърилълъунеб бакӀалъул хал гьабизе ккола. ГӀемер чияс кьола суал, диналъул вацал. Пуланасги абунила гьедин, пуланасги абунила гьедин. Абу-абураб жо гьабуларо. Дов ГӀиса аварагасул къиса буго хъван ИхӀяалда имам Гъазалияс. ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, инаго досда гьабизе жо тӀагӀун, доб илбисалъ ан буго досде: «Ла илагьа иллаллагьила абейила». ЛъикӀаб жо гьечӀеха, илбис иманалдеги вачӀун лъикӀаб жо малъула ГӀиса аварагасда. ГӀиса аварагас долъие щиб жаваб гьабураб? Дов ГӀиса аварагас абуна долде: «Жинца гьеб ла илагьа иллаллагь дуцаги абун абуларила», – ан буго, амма жинцаго абулин, дуцаги малъун жинца гьеб абуларин. Гьанчи нилъерго хал гьабе, диналъул вацал. Дов ГӀиса аварагасул бакӀалъ ругонани, бачӀун илбисалъ ла илагьа иллаллагьила абунани, нилъер молодёжалдеха, илбисалъ абулабго гьасде ла илагьа, статусалда лъелан доб илбис, гьалейила нормальный жо бугилаб. Алъ бихьулищила малъулабгеб ла илагьа иллаллагьила абизе. Гьалъухъ цинги гӀенеккизе бегьуларила лъунила. Дол илбисалин, диналъул вацал, дол нужеца статусалда лъоларгел гӀадамал, доб илбисалъ доб ГӀиса аварагасде цо лъикӀлъиги малъун, ла илагьа иллаллагьила абула, амма нахъа илбис букӀо доб. Гьасда ГӀиса аварагасда лъала буго доб илбис букӀин. Гьал гӀакълу гьечӀел чагӀазда цинги дос цохӀо лъикӀлъи малъарабго ккола, гьалейила дов. Хех статусалдаги лъола дов, щваралъуве рехизеги рехула дов. Доб илбисалдаса гӀемер батӀалъи гьечӀеб нужер гъозул. Цеве ватарав чи, диналъул вацал, гьас цо лъикӀлъи малъанин жедедейилаги абун статусалда лъезе лъунге. Доле нилъее муфтияталъул гӀалимзаби. Доле нилъее Дагъистаналъул гӀалимзаби. Дова кивали къватӀив вугев? Щивали лъаларев чи, щивали лъаларев чи. ГьабсагӀат цератила дихъ сообщениял, щибаб цо анкьа жаниб, цо гӀемераб жо бад, гӀемерабилаги абиларо рачӀунел, цо рехун вачӀун, гьасухъ виялилищила гӀенеккизе. Гьасги лъидадла лъикӀаб жо малъулабги. Доб лъикӀлъи, диналъул вацал, бокьа-бокьарас гьабейилан абун, бокьа-бокьарас гьабейилан абун гьабунани, доб цо лъикӀлъиялда хадуб 10 макру букӀун, 10 макру. Гьелъ лъихъ гӀенеккилел, кин гӀенеккилел, нилъее духовное управлениялъ босун цебе лъун буго, дозул сайтаде ракке, гьазул гӀалимзабахъ гӀенекке, Дагъистаналъул, тӀарикъаталъул агьлуялъухъ гӀенекке, гьаз щиб гӀагида бицунаб бугойил. Цинги гьабе, диналъул вацал, къварагӀани сравнение, сравнение гьабизеги 90 проценталде гьеб лъалар. Лъаларо, диналъул вацал. Мисалалъе, машина къачӀалев, цинги доб жини белалда гӀоркь чӀвалев, цинги мастерзаби рукӀуна, гордо нуцӀа гьабулев. Машина босе нуж, машина буго нилъеда ищун бичӀчӀунеб жо. Доб машина, диналъул вацал, цо чияс краситги гьабунани, битӀа бищизеги гьабунани, гӀемерисел гӀадамазда гьечӀи доб къачӀан букӀин лъалар. Щай дозда лъалареб? БатӀа бахъизе лъаларогоха. Амма дов машиналъул агьлуги бачун нуж доре, дос бер кӀутӀаралъ босула, крыло хисун бугила, пуланаб бакӀ гьабун бугила, цо живго щаклъанани, досу цо аппаратги букӀуна, долда тонкизабулеб, досда бигьаго къватӀиб чӀвала. Момент документ проверка гьабула, гьеб кидали авария гьабураб жо бугила абула. Гьаб машинаялъулцин обычный гӀадамазда лъалареб, диналъул расги гойин хоб лъалареб. Амма нойда дин бичӀчӀунарин, лъаларила абунани, тӀаде кӀанцӀизе балагьула. Цинги жедеда щайилаб лъаларе. ЦӀалдечӀогонха гьелъ лъаларо. Гьелъ, диналъул вацал, агьлуялде цӀехе. Агьлулъун цеве ватарав чиги ккоге. Аллагьас нилъ кинал гуритӀунги ккезе гьареги. Кинаб гӀамал нилъер ратананиги, Фирдавс алжаналъул агьлулъунги гьареги нилъ Аллагьас. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Лъазе гьабизе жо кибго, дол нилъер служить гьаруларгел гӀолохъаби дов СВО-алда ругел, доз буго бачӀун гьанибе машгидалде 50 тысяч. Я машгидалъе, я мадрасалъе, я дагӀваталъе сундуе тайингиха. Гьанчи, иншалла, цо ищун хӀажатаб бакӀалъе рехила хазу. Гьединго дозго бачӀун буго цойги 100 тысяч нухада хвезабизе. Доб нух, нилъер ХӀамидца чӀамураб газета гӀадин лъун буго, диналъул вацал. Доб нилъеде доб гӀемер суал букӀуна, нилъер гьанчи бугеб жо хагъоб. Мисалалъе, дол нилъер чӀахӀиял чагӀиха, гьадал херал чагӀи. КигӀан дол херал рукӀаинги, нухасан гьенаго къулун гамачӀ рехулан доз. ГьабсагӀатги гӀемер херав чи вихьулайда, машинаги чӀезе гьабун, нухабе бачӀараб гамачӀ рехула доз. Доб гъорлъха дозда доб нухалъе рекъей гьабулеб гӀамал букӀун. Нилъецаги, диналъул вацал, цо жиндирго цо азбаралде кколеб гӀаги, доб нухалъе цо гӀадлу гьабунаниха, кколищила жинца гьабизейила суал кьунани, диналъул вацал. Мисалалъе, жив дила дорожник гурелъулила абулос. Ккезе фарзул гӀайн гуро, диналъул вацал, доб. Амма гьабунани жиндего бугеб жо лъида доб. КӀиго яма бахчанани, диналъул вацал. КӀалтӀа бугеха, кӀиго яма. Ялъуни добаса цо гӀаркьел жо бацӀцӀун. Доб гьабунани батулаха, диналъул вацал, нилъеда доб. Доб нухалъе кутакалда кӀвар кьезе ккола. Цо бажарарас бажарарабха. Чогъов ХӀажигун букӀуна. ГӀемер дир хабар ккола ХӀажигун, кӀалъала гьаб добила. ХӀажица абулайде цо нухалъул бицун аркӀана. Гъоба гьав чиясул кӀалтӀа буго цо гохӀха гъоба. Гьасул кӀалтӀа бугеб гохӀ бахъизе кколеб рагӀана администрациялъ. Гьасул гохӀ. Кколеб батила гъоб законалде ракканиги, цо гӀемераб жо ургъанани чӀей, тела нилъе цо гъодин. Но, диналъул вацал, цо жиндирго кӀалтӀугӀаги бацӀцӀун бажаруларев чи щив вукӀун? Цо гьедагӀанго нахъе ккезе нилъее рекъараб гьечӀо, диналъул. Лъимал рукӀуна рокъор. ГьакӀачал гӀадин течӀогун, бищизе гӀисинаб гамачӀги гьабун, яма бахъе добазабе. Къое цо яма бахча жиндирго кӀалтӀа бугеб. Цо яма. МоцӀиде 30 гъо баккулеб бахча. Цинги гьаб СВО-алъ буго доб нухалъе, кумекалъе 100 тысяч битӀун. Гьанчи гьабги, иншаллагь, добасан цо рекъезабилаха кин гьабулеб, цо гьалъул, цо тӀад 100 тысячалде машина босани, цойги 500 тысяч къваригӀуна нилъее къачӀаз. Гьединго цо МухӀаммад Сайгидил вас Сусланидасан зикру бачун буго, цо диналъул вацас, нилъеца гьасие дугӀа гьабила, иншаллагь. Гьал СВО-алда ругел диналъул вацацаги гьаб бачӀараб гьаб садакъа Аллагьас гьезул къабулги гьабеги. Аллагьас гьаниб бугеб щияб гъурущ капекалде бикьун, щиялъухъ Аллагьас жиндаго лъалегӀанасеб даражалде кӀодо гьабеги гьазул. Гьединго сабаблъун гьабеги доб нилъер СВО-алда ругел щинал диналъул вацал, сах-саламат нахъ нилъер рокъор руссиналъе сабаблъунги гьабеги. Кирдо ругоинги дозие бигьалъиялъеги сабаблъун гьабеги Аллагьасе. Дол Нилъеда дол, диналъул вацал, кӀочене бегьуларо, дол дора ругел, диналъул вацал. Дол гӀолохъаби, гӀемер чияс абун батула, диналъул вацал, гьеллаха рахӀаталда руккила дол. Цинги цо сордо дозда аскӀоб базе кӀолев чи, дол жалго гурони рукӀунаро, доб окопахъги, доб бакӀалъги регун, гьебмехалъги тӀаде добасан, доб рахъалъан балеб жоги, цинги дозде месед гурелъул бугеб, диналъул вацал, лъукъула, чӀвала, рахчула, данде рала, тӀаде кӀанцӀула, гьадинал захӀмат ругел чагӀи руго дол. Кинацаго дугӀа гьабе дозе. Релъеда къачӀечӀогон дугӀа гьабе, Аллагьас дол нахъруссайгин, доб жо тӀаса босайгин. Кинацаго дугӀа гьабунани, жаваб щвечӀого букӀунаро. Гьедин нилъеца рузманалда дозие дугӀа кидаго, дол дора ругонагӀан заманалъ нилъеца дозие дугӀа гьабизе буго, иншаллагь. Аллагьас къабул гьабиялде нилъер хьул буго. Гьанже гьаб зикру бачарасеги, гьал СВО-алда ругел, гьал кумек гьабурал диналъул вацазе, гӀахьаллъарал, гӀахьаллъичӀел, батӀалъи гьечӀо, киназего дова вугевщинав чиясе нилъеца дугӀа гьабизе буго. Цо алхӀамги лъабго къулги цӀале. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عدد خلقه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء وأولياء والمرسلين وعلى الملائكة والحفظة المقربين. والحمد لله رب العالمين. محمد حي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Гьанже нилъер Къуръан лъолал лъималги руго, гьазие цо сертификаталги кьела. Сусланов Рамазанищал? Сусланов Рамазан вукӀине. Гьай, бихьинчи, гьай, вачӀайнахун гьаб рахъалъ вачӀа. Метрго. ХӀанчӀаца. Дур Къуръанги букӀана. ХӀанчӀа. Эсенбаев Даниялищ? Эсентаев. Ай, бихьинчи, ай, бихьинчи, атенсалси. ЧӀеса дур Къуръанги букӀана. Цо. Гаджимагомедов Рустам. Гаджимагомедов Рустам, гьадали вачӀин вуго. Гьай бихьинчи, гьай бихьинчи. Найца. Найца. ЧӀаса дур Къуръанги бугеани, найца. Билалов Набигулу. Гьай бихьинчи, гьай бихьинчи. Ачабаев МухӀаммад. ТӀехь кьезе кӀочон вацас, а? Гьай, бихьинчи, гьай. ЧӀаса дур тӀехьги кьезе. Дал гьанре рачӀа цо чица. Гьанир рачӀа, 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 гьанир чӀа, гьанир чӀа. Гьаб буго, диналъул вацал, нилъер росдал буголъиха. Гьав, Аллагь разилъаги гьездаги, гьезул эбел-инсудаги, гьезие дарс кьурав мугӀалимасдаги, поддержка гьабурал жамагӀаталдаги.